une rose dal paradîs che si le clame ancje rose di San Zuan, un ramaçut di noglâr, la mente, la rude. Ah! La urtie! O ai di stâ atente a la urtie, che se di no mi picin lis mans. No pensi di rivâ a cjatâ di bessole lis plantis. Forsit o varès di domandâ a Vigji di judâmi. Vigji! Vigji! Ma dulà sêstu? Simpri a platâsi al va chel pelandron. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Mandi fruts, sêso za achì? Jo no cjati Vigji di nissune bande. Lu vêso par câs viodût? Ma viodìn intant cui che nus scrîf. Mandi Daria, ogni an jo e mê none o lin tai prâts di Cepletiscjis a cjapâ sù rosis e jerbis par fâ il mac di San Zuan. Vegnistu a fâlu cun nô? Une bussade, Margherita. Mandi Margherita! Oh, ce biele idee che tu âs vude, sigûr che o ven, vulintîr. Ma ce disistu se o spieghìn ai nestris amîs che a son a cjase ce che al è il mac di San Zuan? Propit vuê a buinore o ai scomençât a cjapâ sù cualchi plantute par fâlu. E vualtris fruts? Lu cognossêso? Il mac di San Zuan al è un macet di rosis de tradizion furlane che si met adun prime che al jevi il soreli, cuant che la rosade e bagne ancjemò lis fueis e i pics des rosis. Si lu picje fûr des cjasis par un an. Cussì al protegiarà la cjase, lis fameis e lis besteutis che a vivin cun nô. Si lu fâs inte gnot tra i 23 e i 24 di Jugn, che si clame gnot di San Zuan e che e segne il solstizi di Istât. Cheste gnot e je impuartantone parcè che e segne il passaç de Vierte a l'Istât. E je ancje une gnot une vore magjiche parcè che... Daria! Daria! Cui isal che mi clame? O soi chi di fûr, Daria, ven! Ma no sai ce pensâ. Ma jo... Vigji? Ma indulà ti jeristu platât? Sot dal morâr a durmî. Ce? Cjacaristu? E par furlan? Al capite. Ma cemût isal pussibil? No lu sâstu? La gnot di San Zuan e je la gnot indulà che il mont de magjie si intromet in chel dai oms. Jo o savevi che in chê gnot a puedin passâ sbilfs e strîs, ma... E i animâi a fevelin. Ma cumò o soi stracut, o torni a durmî. A dopo. Fruts, ce robononis! Vêso sintût? In cheste gnot i animâi a fevelin e ancje Vigji. Oh, chi a Maman al capite simpri di dut. Oh, Mari Sante. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o rivais a cjatâ in 5 seconts i sîs ogjets che us mostrarai. Indulà isal l'arbul cul curisin? Brâfs! E il miluç? Ce voli! Cumò cjatait il nûl e l'arc di San Marc. Bravonons! E il gjirasol invezit? Indulà isal? E la carote? Orpo, ce smicje! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Dodo e il cocâl. Test e ilustrazions di Loreta Gambellini. Dodo e il cocâl. Dodo, un biel orsut cun doi grancj voglons e la pelice fofe, che al viveve cu la sô famee tal bosc di Mieç, chel dì al jere sentât sot il puarti de sô cjasute. In chel al passe par li un biel cocâl che, come ducj i cocâi, al jere daûr a balinâ di alc di bon di mangjâ. Po? Ce fâstu? I domande il cocâl viodintlu di bessôl e pinsirôs. Sù mo, ven a fâ un zîr cun me, tu ti divertirâs. Tachiti a la mê çate, anìn a svolâ. Dodo al jere incert. Svolâ jo? Oh, ce pôre e cemût! Al pensave. Ma po, plen di coragjo, al grampe la çate dal cocâl che, slargjadis lis grandis alis, al cjape il svol e al va sù, sù tal cîl, simpri plui adalt. L'orsut al cjalave abàs, al jere dut maraveât. Oh, ve lajù la sô cjasute. Ve i biei prâts dulà che i plaseve tant cori. Ve lis boschetis li che al lave a nolis e a coculis. Lis cjarandis ator ator i cjamps. Il riul dulà che al lave a bevi e che al parave vie la sêt cu la aghe frescje. E po vie, vie cul cocâl, sù, sù, adalt, tal cîl, fin a tocjâ i nûi. Un aiarin deliziôs i cjareçave la muse e i savoltave la pelice. Lassù al jere dut un cidinôr, une pâs cul cîl turchin. Il soreli lu scjaldave cun dolcece e intant il cocâl al svolave e al svolave. Dodo al jere tal so biel stâ, al jere propite content. Lui si sintive lizêr come une plume, ma ancje fuart, parcè che al veve vinçude la sô pôre. Dopo vê svolât un biel pôc tal cîl turchin, il cocâl al tache planc a planc a vignî jù, fin a poiâlu denant la sô cjasute. «Mandi, Dodo!» lu salude e cuntun colp di ale al file vie. Su la puarte de cjase e stave la mame orse, che dute contente i ven incuintri. «Velu ca, il gno piçinin, ah, il gno figot. Ninin, tu sês rivât dongje, biade la ore.» «Oh, tu savessis, mame», i conte braurôs. «O ai svolât e svolât tal cîl, sù, sù, adalt, fin a tocjâ i nûi.» Jê lu cjape a bracecuel e i da une biele bussade. «Oh sì, mamute mê, ti vuei ben ancje jo», i dîs l'orsut, e contents a jentrin in cjase. Sul fogolâr e jere biel za pronte par Dodo une biele scudiele. E jere plene di lat e di mîl, che a Dodo i plaseve tant. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Il polin. Cis! Stele, âstu rafredôr? No, o pensi che e sedi alergjie al polin. Ma nol varès di jessi tant polin ator cumò. No, ma forsit cualchidun lu à intor di se, parcè che al è simpri ator cu lis âfs. Ce biel durmî! Chest fin di setemane o voi a svolâ sore des monts. Jo o larai al mâr. Ce biel! Jo a viodi un museu. Ce biel! Ors, e tu? Simpri chê, di lunis fin domenie. Durmion che no tu sês altri. No cjacaristu plui cumò, eh? Ma ce zornade magjiche vuê! Cumò che o vin picjât il nestri mac, o podìn stâ trancuîi dut l'an. E l'an che ven, la vilie de dì di San Zuan, come che tradizion e vûl, i grancj a podaran brusâ il lôr mac di San Zuan intai fogarons dal solstizi di Istât, cussì che al puarti fortune. E fruts, jo us auguri pardabon che il vuestri mac di San Zuan us puartedi tante fortune al vuestri Istât. Nô si tornarìn a viodi tal mês di Otubar. Us auguri buinis vacancis e o speri tant che o podedis divertîsi come mats. Maman! Salude, Vigji! Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi.